Stadaconé. Cependant, sur les bords, la chaloupe amarrée se cabrait au retour de la haute marée. La brise fraîchissait. Le grand fleuve, gonflé, se berçant comme au vent se berce un champ de blé, paraissait de nouveau remonter vers sa source. Il fallut s'embarquer. Les vaisseaux, dans leur course, rasèrent bien longtemps, avec rapidité, un rivage dont rien n'égalait la beauté. Les sauvages debout sur le pont du navire jetaient sur cette terre un regard en délire. Que de pensées touchantes leur rappelaient ces bois. Ils avaient libre, gai, passé là maintes fois, poursuivant l'orignal sur les profondes neiges, ou forçant l'ours grognard à tomber dans leur piège. Les quartiers, l'œil fixé sur l'horizon lointain, espéraient, tout ému, voir paraître soudain, comme un géant tombe sur les flots diaphanes, cet énorme rocher recouvert de cabanes, dont les deux Indiens lui parlèrent souvent. Des matelots chantaient, réunis à l'avant. Les marins, vers le soir, longent encore une île riante, une île plus fertile que celles qui d'abord enchantèrent leurs yeux. C'est un brillant joyau que le fleuve orgueilleux, serti avec amour dans son onde sereine, c'est le plus bel anneau de cette longue chaîne que forme sur le fleuve et jusque dans les mers, sentier l'eau fronçant d'épais feuillages verts. De ces sauvages fleurs un doux parfum s'échappe, la vigne la couronne, et sa brillante grappe semble rire au soleil à travers les rameaux. Un grand cri tout à coup se lève des vaisseaux, monte jusqu'au ciel et fait trembler les ondes. Sans clameur aussitôt, formidable, profonde, du milieu des forêts répondent à ce cri. Devant les bâtiments, formant un vaste abri, s'avançait dans le fleuve un rocher âpre et sombre. Son flanc se hérissait de cabanes sans nombre. Son sommet couronné d'arbres majestueux semblait, dans son orgueil, aux vents impétueux, jeter un fier défi. Cet étonnant village, sur les cimes perchés comme un aigle sauvage, ce roc où dès longtemps la haine avait trôné, c'était le grand amour, c'était Stadaconé. À l'abri des ententes, à l'abri des orages, reposez-vous ici, près de ces fiers rivages. Ici reposez-vous, ô glorieux vaisseau. Dans les airs parfumés déroulez vos drapeaux. N'êtes-vous donc point là de vos étranges courses? En vain vous tenteriez de voguer jusqu'aux sources de ce fleuve profond, dont le merveilleux cours, comme un autre océan, se déroule toujours.